Tere, mina olen Taavi Pertmann ja see on Raharaadio. Ja nüüd teie saatejuht, kes elas kord pool aastat Tartus. Hei, juhtus jah nii, et elasin umbes pool aastat Tartus ja noh, põhjus oli lihtne. Kuna naine õppis Tartus ülikoolis siis, ja mind Tallinnas miski kinni jõudnud, siis nagu oli ka tahtmine, et võiks nagu sinna kolida, et saaks rohkem koos olla ja mis siin Tallinnas ikka teha, kui miski nagu otseselt kinni ei hoia. Ja siis otsisin tööd ja leidsin huvitava pakkumise, mis küll hiljem selgus, et ei olnud nii põnev kui lubati. Ja sisuliselt lõppes kõik sellega, et elasin need pool aastat sisuliselt oma säästudest seal ja nii edasi. Aga sellest võib juba mõni teinekord pikemalt rääkida. Aga tänases osas siis ma tahaksin rääkida natukene erinevat liiki tehingutest, mida rahaga teha saab. Ehk siis see on küll selline natukene algajate teema, eks, aga vahepeal tasub meelde ka tuletada. Ja ma isiklikult kasutan võibolla ka pisut sellist natukene teissugust liigitust, kui traditsiooniliselt seda kuskil õpikust tehakse. Et võibolla kuuled ka midagi uut. Aga siis sisuliselt mina olen jaganud võimalikud kulud selliseks või võimalikud tehingud siis neljaks erinevaks osaks. Kaks neist on siis sellised mitte just kõige paremad, aga siiski vajalikud ja kaks siis on neist need tehingud, mida me tahame järjest enam teha, et jõuda finantsilise vabaduseni, saavutada ilus parem tulevik, näiteks, et saaksid pensionil endale süüa lubada või midagi muud sellist põnevat unistust, mis iganes kellegi on. Aga hakkame siis pihta. No, enne kui ma edasi lähen, vabandan ka natuke, et mul kurk on natukene kähe, et siis et vabandust, kui vahepeal hääl ära kaob. Aga igal juhul esimese asjana, mis sa esimese tehingu liigina, mida siis rahaga teha saab, on kõigile tuntud kulud. Ja seda sisuliselt teeme me kõik iga päev, mitte iga päev, aga igapäevaselt. Ja sisu on siis see, et sina maksad raha ja sisuliselt on see raha läinud. Ehk siis kõik igasugused igapäevased ostud, nädalavahetusel peol käimine, toit, riided, mingid kino, teatri piletid ja nii edasi. Et üldjuhul see raha läheb ära ja sealt nagu enam mingit raha tagasi ei tule. Ja üldjuhul see asi, mis sa ostad, ei ole ka suurt midagi väärt peale seda ostu ja tarbimist. Et isegi kui sa nagu tahaksid maha müüa, siis tegelikult seda väärtus seal enam ei ole. Et kui sa juba sokid oled pakist lahti teinud, siis keegi neid suurt enam ostma ei hakka, eks. Et selline, võiks öelda, et selline praktiliselt garanteeritud 100% kaotusega investeering on see. Et kui niimoodi investeerimise punktist vaadata. Aga sellegi poolest igapäevaselt teeme. Väga paljud inimesed teevad ka seda kogu oma eelarvega. Mitte ainult seda, aga sisuliselt eelistavad kulusid investeerimisele, sest et investeerimisel on oht raha kaotada. Et kui niimoodi võrrelda neid tehinguid sama kriteeriumi alusel, et ühes kulude puhul on sul võimalik või praktiliselt garanteeritud 100% kaotus või kui oleme leebed, ütleme, et 80% kaotus, mõni ikka ostab sul teki need sokid ära, eks. Aga investeerimise puhul, isegi kui sa väga halvasti seda teed, sul jääb vähemalt pool alles, siis paned need kaalukausile, siis minu arust nagu on üsna selge, kumb nagu mõistlikum neist on. Aga jah, see selleks. Ja see, et ma nüüd räägin, et kulud on paha, see ei tähenda, et need nii-öelda täielikult paha oleks. Et ilma kuludeta on võimatu elada, sest kõik tahame süüa, kõik tahame riideid kanda, et talvele ära ei külmuks ja nii edasi. Et see,
kulud on nii-öelda vajalik kulurida sinu eelarves, aga siin peab lihtsalt mõtlema seda, et kust see piir panna, et kuhu see piir tõmmata. Ja kui sa oled mu blogi lugenud, siis mina olen otsustanud, et see võiks seal 50% lähedal olla. Ja sina võid otsustada, et see võib seal 80-90% olla ja need asjad 10% paned mujale investeeringuteks ja pikaajalisteks asjadeks. Et see on iga ühe enda otsustada vastavalt tema eesmärkidest. Aga oluline oleks see piir sinna panna. Nüüd jäin siin pikalt lobisema, aga liigume siis edasi järgmise punkti juurde, ehk siis teine tehingute liik. Ja see on selline asi nagu kohustused. Et sisuliselt see on sama asi nagu kulu, ehk siis sa maksad kogu aeg, sa maksad mingi raha ära ja sa jääd sellest siis sisuliselt ilma. Ainult, et antud hetkel või antud kontekstis siis kohustuse puhul on see kulu regulaarne. Ehk siis sa teed seda korduvalt, sa ei tee seda ainult ühe korra, vaid sa maksad seda iga kuu või iga aasta või mingi muu vahemiku järel. Ehk siis ta on sisuliselt kulu, aga ta on regulaarne kulu, ehk mitmekordne kulu ühe sama asja eest. Ja siia alla näiteks kõige tüüpilisemad näited on laenud, igasugu järelmaksud, mingid lepingud näiteks, ostad omale või saad tasuta telefoni ja pead 2 aastat seal lepingu klient olema, et kõik siuksed asjad on kohustused. Ja siia alla lähevad ka tegelikult sellised asjad nagu miks mitte kodu, et kodu on sisuliselt mingil määral kohustus, sest et sa pead selle eest maksma, sa ei saa, no okei, mingid üksikud erandid on, kus sul on võibolla ka võimalik niimoodi kodu omada, et sa ei pea selle eest midagi maksma, kuigi mingit maamaksu või midagi peab ikka maksma, eks, ja tavaliselt on ka kommunaalid ja muud sellised kulud, mis sellega kaasnevad, ehk et mida suurem kodu, seda suuremad on üldiselt sinu kohustused, kui seda siin kõik ülejäänd on võrne. Ja tegelikult on ka näiteks koduloomad on kohustus. Et kodulooma omamine on sinule regulaarne kulu, pead maksma. Ja selles mõttes tasub ka seda nagu selle pilguga mõnikord läbi mõelda, et tore on küll nii-öelda omada koduloomi, aga kui sa nagu finantsiliselt ei saa seda endale lubada ja see su nii-öelda tulevikuplaanid kõik ära rikub, siis võibolla peaksid oma eelarve natukene üle vaatama selles pilgus ja võibolla ei peaks omale koduloomu võtma. Et või siis vähendad oma kulusid, et sa saaksid seda endale lubada. Et selles mõttes tasub ka nagu seda poolt vaadata, et jah, loomad on nunnud ja toredad ja mõnus seltsiline, aga kui sa ei suuda teda üleval pidada, siis paraku tänavad on maha jäetud loomi täis, et ära parem sellist asja tee. Täpselt samamoodi igasugused hooldust vajavad tehnika vidinad, noh, võibolla jalgratas on üks levinumaid asju, eks, et auto kõrval siis ja igasugused elektrit tarbivad asjad on tegelikult ka kohustus. Õnneks, kui nad just ei ole mingid bitcoini minerid, siis tõenäoliselt on see kohustuse kulu üsna väike, aga kui nad sul kogu aeg seinas on, siis teoreetselt on, võtavad nad elektrit ja tekitavad sulle lisakulu. Et selles mõttes kohustusele lähevad ikka. Ja nagu põgusalt mainisin ka, siis tegelikult on auto on üks väga suur kohustus. Et ma tean, paljud tahavad selle vara alla panna, et see on nende vara ja see on midagi väärt. Aga tegelikult on auto pigem ikkagi kohustus. Ja sellega kaasneb sulle igakuine kulu. Mitte ainult üks kulu, vaid päris palju kulusid ja regulaarselt pead ka hoolduses käima või remondis käima ja nii edasi. Et sellega kaasneb ikka üsna suur kohustuse koorem. Et seda võiks ka selle nurgalt vaadata. Ja siit kõige hullem variant, mida teha saab,
on see, et sa võtad laenu ja ostad omale kohustuse. Ehk siis kohustusega ostatud kohustus. Ehk siis see võimendab seda asja veel ulemini. Et jah, see teatud hetkel või teatud kontekstis on see vajalik. Näiteks noh, kodu on meil üsna raske osta ilma laenuta enamus inimestel. Et siis võtad jah laenu ja saadki omale kohustusega. Aga seal on õnneks intressid üldiselt madalad, nii et seda võib endale võib-olla isegi lubada. Aga sellised igasugused telefonide ostmised järelmaksuga ja igasugu muu selline nipet-näpet vidinat, kus tihti peale see intress on ka üle 10% või rohkemgi. Et see on üks hullemaid asju, mida üldse teha saab oma rahaga. Võt. Ja siis räägib üks natuke nendest ka positiivsemast poolest, ehk siis sellest, mida rahaga veel, mis millised tehingud veel teha saab ja mis ka nagu sinu finantsidele hästi mõjuvad. Ja siit poolt nagu esimene asi, mis ma esimene tehingu liik, mis on välja tooks, on varad. Ja varad on siis midagi sellist, mille väärtus säilib või ajas kasvab. Et miks näiteks autot siia ei taha, ei paiguta mina, on esiteks see, et ta üldiselt kaotab oma väärtust väga kiiresti. Eriti kui sa ostad uue auto, siis sisuliselt nii kui sa seal dealeri juurest välja sõidad, on auto väärtus juba mingi 20-30% vist kukkunud. Et sama hinnaga sa enam seda tagasi ja ka edasi ei müü. Ja edaspidi iga aastaga ta järjest väheneb ja väheneb. Pluss sa paned sinna raha kogu aeg juurde. Et see minu silmis see ei anna mitte kuidagi vara mõõtu välja. Aga eks igal ühel on oma arvamus. Ja siia alla võiksid minna siis sellised enamikul juhtudel sellised käekasutavad asjad. Ehk siis väärismetallid, kuld ja hõbe vist on üsna populaarsed. Kinnisvara samuti inimeste seas, eestlaste seas veel eriti populaarne. Mingi maajub kuskil. Ja enne edasi. Aga siia võiks ka minna täitsa vabalt sellised mitte käega kasutavad varad. Ehk siis näiteks veebileht, rahafoorumit võib varaks pidada põhimõtteliselt. Igasugu muu intellektuaalne vara, ehk siis mingid patendid näiteks. Et patendid rollid ostavad muidugi patente kokku ja see on päris selline korralik asi. Et välis ma võisin öelda rahvusvahelises äris liiguvad seal patentide all ikka päris suured summad ja see on see, mis hoiab näiteks päris paljusid ettevõtteid elus, et neil on see patent, mis nagu aitab nende õigusi kaitsta või siis mida nad saavad edasi müüa. Et selles mõttes see on, siin intellektuaalse vara alla saab igasugu asju panna, et aga lihtsalt oluline on jällegi see, et ta oleks midagi väärt ja et ta väärtus pigem nagu kasvaks ajas. Sest et mina isiklikult ei nimetaks eriti varaks asju, mis nagu kaotavad oma väärtust või ei olegi midagi väärt. Nii et tore ja küll, kui sa oled omale sahtlisse luuletuse kunagi kirjutanud, aga kui keegi sulle sellest midagi ei maksa, siis varaks seda nagu eriti nimetada ei maksaks. Ja siis neljas tehinguliik, mis ilmselt saab kõige rohkem kajastust ka minu rahafoorumis ja nii ka raharaadius, on investeeringud. Ja sellel puhul on siis see, et sa võtad oma raha, teed sellega mingi tehingu, mis siis toob sulle aja jooksul rohkem tagasi, kui sa sinna panid. Seda muidugi siis sa loodad, et see toob rohkem tagasi, kui sa oled tubli olnud, siis sa oled ka eeltööd teinud ja sul on ka mingid alust selle lootuse jaoks. Ja alati see nii ei õnnestu, siis oled teinud kehva investeeringu, aga üldiselt eesmärk on sellel tehingul see, et sa saaksid rohkem sealt tagasi. Ja sealt rohkem tagasi tuleb sealt üldiselt siis kolmel moel. Üks on see, et selle asja väärtus suureneb, ehk siis sa ostsid midagi, mille väärtus suurenes. Sisuliselt saab ka siin teatud mõttes või läheb natukene raskeks siin eristada, et mis on siis vara ja mis on investeering, et need natukene nagu kattuvad, aga minu jaoks on natukene ikkagi erinev,
et vara eesmärk, vara sa ostad sisuliselt nii-öelda väärtuse säilitamise mõttes, aga investeeringud sa ostad väärtuse suurendamise mõttes. Ja noh, mõnikord läheb nii ena, et vastupidi. Aga mina isiklikult armastan ikkagi neid eristada. Ja teine variant siis, kuidas see väärtus võib suuremaks minna, on see, et sa saad raha vooguselt, ehk siis see teenib sulle raha sisse, toob sulle raha sisse. Ja noh, tüüpiline kõige lihtsam näide on see sama laenuleping, mis me ühisrahastuses seal teeme pidevalt. Et sina paned raha sisse ja ta toob sulle regulaarselt intressi juurde. Ja siis kolmas variant on see, et sa vähendad sellega oma kulusid. Ehk siis, mis ma ühes varasemas blogis või selles podcastis ka välja tõin, oli näiteks see case, kus sa vahetasid oma laknad ära või panid uued tihendid ja hoidsid tänu sellele suurema summa kokku. Et need on sellised tüüpilisemad juhtumid. Ja siis, mis sa arvad, kumba rikkad rohkem teevad ja kumba vaesed inimesed rohkem teevad? Ma arvan, et ma väga pikka aega ei pea, väga pikka mõtlemise aega ei pea andma, sest et tõenäoliselt said ise ka aru, et rikkamad inimesed teevad ikkagi rohkem investeeringuid, ehk siis nad üritavad võimalikult suure osa oma rahast panna investeeringute ja varade alla ja vaesemad inimesed panevad praktiliselt kõik kulude ja kohustuste alla. Et 100% palgast ja 100% sissetulekutest. Noh, tihti peale palk ongi ainuke sissetuleku allikas, sest et nad investeerinud ei ole ja siis järelikult ei saa ka mujalt nagu raha tulla. Ja kogu raha läheb ära, kuludeks, kohustusteks järgmise kuu alguses või järgmise palgapäevani veab kuidagi nibin-nabin välja või tuleb laenu juurde võtta ja läheb samamoodi edasi. Et sealt ei pea just väga suur geenius olema, et näha, et sealt nagu edasi ei saa kuidagi. Ja kuna nagu ise ütlesin, et see liigitus on selline, mis ma natukene võibolla olen ise välja mõelnud, et ta ei ole päris selline traditsiooniline. Ja tegelikult see sama probleem on ka nende traditsioonilisemate liigituste puhul, et tihti peale saab asju panna nagu erinevatesse kategooriatesse, sest et nii palju oleneb, et see on, oleneb ühest asjast, oleneb teisest asjast, et kui, mis nurgalt sa vaatad. Ja sellepärast mõtlesin, et teeks siia tänas osa lõpetusse sellise väikese ülesande, et toon välja mõned kulud või tehingud, mida oma rahaga teha saab ja sina võiksid siis tulla ja arutelus vastata, et millisesse lahtrisse sina need järgmised asjad paigutaksid. Ja tuletan sigaks just ka need tehingu liigid meelde, oli kulud, ehk siis ühekordne kulu, põhimõtteliselt raha läheb ära ja enam midagi tagasi ei saa, oli kohustused, sisuliselt kulu, mis toimub mitmekordselt või ühesõnaga jääbki tulema tänu selle asja või mingidagi omamise eest sa maksad regulaarselt ja siis olid varad, ehk siis midagi, mille väärtus säilib või kasvab aja jooksul ja investeeringud, mille sa siis teed eesmärgi, et sa saaksid selle nii-öelda hiljem maha müüa ja sealt rohkem tagasi saada. Et või siis rahavoo kaudu rohkem tagasi saada või hoida kulusid kokku ja see läbi rohkem tagasi saada. Et mõtle siis natukene läbi, et kuhu sina paigutaksid need erinevad asjad siit ja tule aga peile teada seal kas siis kommentaaridel või tule rahafoorumi Facebooki gruppi ja arutleme seal. Ja tooks siis kohe esimese asjana eestlaste seas väga populaarne, ma ei hakka nüüd ütlema, mida eestlased selle kohta ütlevad, aga esimene asi on siis kodu.
millisesse lahtrisse sa paigutad. Teise asjana võtaksime sellise klassikalise auto, uunikumi sellise üsna haruldane masin. Kolmandana võtaks mõne sellise kuulsama kunstiteose. Neljandaks teemantid. Viiendaks börsil kaubeldava firma aksjad. Ja kuuendaks tuttavale väljastatud laenuleping. Ehk siis andsid tuttavale laenu ja sul on nüüd leping, mis ütleb, et tuttav peab sulle tagasi maksma selle ära. Et kui nüüd meelde ei jäänud, siis keri tagasi, pane pausi ja vaata järjest mõtle need läbi. Ja ole hea, tule pane samamoodi nende punktidega kirja, et mis liiki tehinguga sinu arvates tegemist on. Ja väga hea oleks, kui viitsid ka mingi põhjendus juurde panna, et miks sa nii arvad. Sest et kindlasti võib seda sama asja vaadata ka teise nurga alt. Ja vaatame, kuhu sa arutelu meid viib. Aga tänaseks minu poolt kõik ja kohtume järgmises saates.